Zolai Podcast panin khatvei hong muak kik ing. Zolai Podcast panin thu kigente zongin, thu kikupnate ahi zongin ah hoihsa in ah na deih leh Zolai Podcast a kikhahna YouTube channel pan ahi zongin, Facebook page pan ahi zongin, Apple Podcast pan ahi zongin, Spotify Podcast pan ahi zongin, Google Podcast pan ahi zongin subscribe nong bawlsak ding khatvei hong zasak kik nuam ing. Zolai Podcast panin ah i kikup ding i pulak nop thu in ah, tu laitakin ah i Zogam ahi zongin, i Kawlgam ahi zongin ah i buaipih mahmah thu in, party teel zaw ding maw, mimal teel zaw ding, party hoihna en zaw ding maw, mimal hoihna en zaw ding maw cih thulu in nei in ah, tua tawh kisai kikupna nei nuam hi hang. Tua i gen nadingin ah, i thulu dingin ah, Mangpau in ah, Mangkam in ah merit system, theihna siamna bulphuh a vaihawmna, gamukna cih thulu in nei in ah kikum ding hi hang. Hih merit system, theihna siamna bulphuh a vaihawmna pen mimal i theihna ahih kei leh mimal i siamna, mimal i pilna bulphuh ahih manin, lam khat panin ci lehang a mimal bulphuh a a kiteel hi zaw hi ci-in ah gen leng kigen thei ding hi. Ahi zongin ah a mimal bulphuh a teelna i cih tak ciangin ah pilna siamna le theihnate bulphuh a teelna hi in ah, amah pen ko behte, ko khuate, ko i sanggam, ko ate ahih manin ah cih bulphuh a teelna hi lo in ah, a mimal cih pen hih tengah pilna siamna le theihna bulphuh a mimal teelna hi zaw in ah, si le sa, beh le phung, khua le tui kizopna hang bulphuh a a kiteelna, mimal teelna hi lo hi cih tua gen ciatna nei nuam masa hi hang. Merit system i cih theihna le siamna bulphuh a vaihawmna tawh kisai in ah i thugen nadingah i deihna thubulpi pen in ah, gamsung vaihawmna ahi zongin, gamsung ki-ukna ahi zongin ah, gamsung a ding nasepna ah a sem a bawlte le panmun a ngahte ahi zongin ah, nasem silbawlte in ah kician tak le zothawh takin ah, competently ahih kei leh efficiently in ah a sep theih nadingin ah, mihoih bangci ngah ding, mihoih bangci zonkhiat ding, ahih kei leh a sem thei ding, a bawl thei ding, pilna siamna a nei mipil misiam, mi teite zonkhiatna le cialna, ahih kei leh tua bang mite i zonkhiat tak ciangin, i ngah tak ciangin ah, i tupna, i geelna, i sawmnate matun zo bek ahihna i pulak nopna le i deihna hi zaw hi. Hih tengah civil service ahih kei leh kumpi nasep, ahih kei leh mipi a ding nasepna i cih tak ciangin ah, kumpi tawh kisai kha department ahih kei leh agency khat a nasepna ahi zongin, tua tenga nasem mite pen civil service ahih kei leh public servants ci-in a kigen thei hi. Ahi zongin ah i phawk ding a khat ah, hih teng public servants a kici sungah pen a tamzaw in ah galvan tawi, galkap mite pen huam kha lo hi. Amau pen public servants ahih kei leh civil service cih dan in ah kituat khol lo cih tua khat hong kawk muh nuam ing. Public service i cihna sungah pawlkhat pen mipi teel hi in ah, pawlkhat pen appointment a kipia hi. Gentehna dingin ah MP te ahi zongin ah, US bang hi leh senator te ahih kei leh representative te, gambup uk president te ahi zongin ah, tuate pen mipi teel hi in ah, amau tuate in ah amau nasepna ah a huh ding pen mi pawlkhat appointed ahih kei leh mun piakna tawh a seh pawlkhat om hi. A langkhat leuleu ah public service ahih kei leh civil service sungah kumpite i seh ahih kei leh appointed ahi lo mun pawlkhat om in ah, tuate pen pilna siamna, theihna, ahih kei leh sepzawhna bulphuh in ah, laivuanna, test ahih kei leh exam zawhna tawh tungtawn in ah a kipia mun position pawlkhat om hi. Tuni a i gen nop zawk pen pilna siamna le theihna sepzawhna bulphuh a a kingah panmun position te tua lam masak in ah i gen ding hi. Pilna siamna le theihna bulphuh a nasepna ahih kei leh merit system i gen ma in ah, tua ma a a piang khat thu ahih kei leh tua a hong pian nadinga a om thu pawlkhat gen nuam hi hang. Tua pen bang kici hiam cih leh spouse system ahih kei leh patronage system ci-in ah, u le nau ahih kei leh beh le phung ahih kei leh cihtakna zui a kipia panmun le vaihawmna nam ahi hi. A diakin US gam bang gen lehang, 1829 Andrew Jackson hun a kipanin ah hih patronage system ahih kei leh spoil system tawh kumpi sung ki-ukna le kumpi sung nasepna sungah public service ahih kei leh civil service tawh kisai in ah zong kilimzat mahmah ahih manin ah gam sungah tampi tak, mi tampi tak in ah siatna ahi zongin ah gam sung vaihawmna tampi tak kisia cih dingin ah tangthu ciamtehte in gen uh hi. Hih spoil system i cih ahih kei leh patronage system a kici pen bang hiam cih leh kumpi sungah nasep khat a ngah nadingin ah theihna, siamna le septheihnate kisam lo in ah bang kisam hiam cih leh kumpi sunga ulian khat ahih kei leh kumpi sungah kua thei na hi hiam cih bulphuh a nasep ngahna nam hi. Kammal dang khat tawh ci lehang tua nasepna mun ahih kei leh tua panmun na ngah nadingin ah bang thei na hi hiam cih hi lo zaw in ah tua panmun na ngah nadingin ah kua tawh kithei na hi hiam? Gentehna in ah tua nasepna ka ngah nadingin ah tua nasepna ah ulian pen ka tanaute hi, ka beh ka phungte hi, ka pano hi, ahih kei leh ka ni ka gangte hi. Tua ahih manin ah kei pilna siamna nei ta kei leh amah in hong gelsak leh ngah ding hi cih nam hi. Tua banah tua nasep ka ngah nadingin ah tua MP pa ahih kei leh tua senator pa ahih kei leh tua ulian pa pen me a zon lai-in ahih kei leh vote a zong lai-in ah ken support ahih kei leh panpih ka hih manin ah amah in pen kei tungah nasep hong piak ding kilawm ding hi, hong panpih ding kilawm hi cihna hi. Tua ahih manin ah hih patronage system ahih kei leh spoil system i cih pen bang tungah kinga hiam cih leh mi khat tunga cihtakna ahih kei leh loyalty ci-in ah mi khat tunga thuman cihtakna bulphuh a ahih kei leh mi khat tunga kiciamna nei a a kingah vai a kihawm, vaihawm zia nam khat hi ci-in ah a tomin gen lehang kigen thei ding hi. US gam ah zong 1826 kum in ah President Andrew Jackson in President a ngah tak ciangin ah hih patronage system tawh gam sung ki-uk zia tampi hong laih mang in ah kumpi nasem ahih kei leh civil service ahih kei leh public service za ah 10 bang pen ama tunga ahih kei leh ama party a a citak ahih kei leh a bulkip mite bek pia in ah pawlkhat ama tunga ahih kei leh ama party tunga a citak lo mite pen nasep tawpsak hi. Idea khat ah kumpi nasem ahih kei leh kumpi za ngah ahih kei leh thuneihna ngah ahih manin ah ama i sepna, ama i vision ahih kei leh ama i tup le ngimte a sem dingin ah amah in ah a deih mite teel thei ding mah hi cih idea khat tawh tua dan in ah ama muan le suan tuamte ahih kei leh ama tunga ginom mite a seh a piak hi in ah pilna siamna bulphuh hi lo in ah ginomna cihtakna bulphuh a kipia hi. Tua hangin ah mi citak, mi ginom mite bek in ah panmun ngah in ah tua bangin ah a om theih nadingin ah gam sungah nekgukna, takgukna, golhguk piakna tampi om hi. US gam sungah zong kumpi nasepna civil service ah hih bangin ah patronage ahih kei leh spoil system tawh vaihawmna om takteh President ten pen amau deih mite hire thei, nasep ngah nadingin pia thei ahih manin ah amau i muan om, amau i tunga ginom mi ahih kei leh amau i party tunga a ginom mite bek pia in ah tua bangin kum tampi, kum 50, kum 60 pen kizang kipai hi. Ahi zongin ah 1881 kum ciangin ah President James Garfield a hong kithah tak ciangin ah hih bangin ah nasep piak dan pen puahphat huai hi cih idea khat, ngaihsutna khat hong thaksuak hi. President James Garfield pen bang hanga kithat hiam cih leh nasep siau mi khat in ah ngah dinga a kilawm ahih kei leh pilna siamna zong nei ci-a amah le amah a kimuang khat in ah President pan nasep pia lo ahih manin ah heh lua mahmah in ah President pa a kaplum ci-in ah gen leng a tomin kigen thei hi. Ama dingin bel a phattuamna om nawn lo napi in US gam sunga om mipite a dingin ah system khat, paizia khat a kilaihsak zo ahih manin ah US gam sunga mipite a dingin ah phattuamna tampi om hi ci-in ah a ciapteh tak thu khat genkhia nuam hang. Tua bangin ah kumpi nasep ngahna, mipi nasep ngahna puahphat ding cih lungsim a om tak ciangin ah hih bangin ah kumpi nasepna tawh kisai ahih kei leh mipi nasepna tawh kisai in ah pilna siamna bulphuh in ah na i sep kul ding hi cih lunggulhna tawh US gam sungah manawtna movement hong ha semsem tak ciangin ah 1883 kum in ah Pendleton Civil Service Act ci-in ah tua bulphuh in ah USA gam sunga om kumpi nasem, mipi nasem ding khempeuh in ah mimal kinaina, mimal ginomna hi lo zaw in ah pilna, siamna le septheihna, knowledge, skills and ability bulphuh in ah mi kicial ding hi ci-in ah upadi thukham ahih kei leh thukhun kibawl in ah tua tawh system khat a kilaihsuak hi. Tua bangin ah patronage system a kici mimal ginomna bulphuh a vaihawmna panin ah merit system, pilna, theihna, siamna bulphuh a vaihawmna, nasep ngahna, pilna, siamna, theihna bulphuh a nasep ngahna ahih kei leh vaihawmna merit system i cih bang hiam ci-in ah a gen kik hi lehang, merit system i cih pen nasep ngah nading, kumpi nasepna ahi zongin mipi nasepna ah panmun ngah nadingin ah khatna ah theihna, knowledge, a nihna ah skills, siamna, a thumna ah septheihna, ability ci-in ah hih thum teng bulphuh in ah nasep ahi zongin ah panmun ngah nading ahi zongin ah hih thum tawh kitehkak in ah ki-en hi. Mi khat in panmun ahih kei leh nasep khat a kisiauh tak ciangin ah, nasep khat a kihon tak ciangin ah tua munah nasep ngah ding pen mi khat i siamna ahih kei leh a qualification en in ah nasep a kipia ding ahi hi. Tua bangin ah nasep pen amau i siamna ahih kei leh amau i thumanna ahih kei leh amau i lawhcinnate tawh pahtawi in ah kipia in ah mite tha nuam zaw, mite tha ngah zaw, tua ciang tua bek tham lo in ah kumpi semte tungah cihtakna hi lo ahih manin ah mi khempeuh, gam mi khempeuh adingin ah a lampi kihong ahih manin ah mipil misiamte le a semzote in ah panmun ngah nading lampi kihonna ahi hi. Tua banah kumpi nasepna pen ahih kei leh mipi nasepna pen hih merit system tawh a kipai tak ciangin ah amau i nasep ngah nading, panmun ngah nading pen amau i pilna siamna tungtawn in ah kikhensat. Tua khit tak ciangin ah tua panmun nasep a ngah nadingin ah test, civil service exam ahih kei leh competitive test, tua mun a ngah theih nadingun ah laivuanna exam nei in ah tua panin ah a siamte a pilte kitengkhia hi. Tua bek tham lo in ah party khat in ah amau pen a deih le a deih loh thu hi lo in ah amau panmun panin ah mottawpsak thei lo ding, ahih kei leh hawlkhia mawk thei lo ding, amau i party sungah a lut le a lut loh manin ah hawlkhia thei lo ding, tawpsak thei lo ding cih bangin ah thukhun kibawl ahih manin ah mipil misiamte in ah panmun ahih kei leh mipi ading, gam ading na sem thei hi. Tua bek tham lo in ah hih merit system in ah mipil misiamte pen amau i sepna le amau i bawlna zui-a ahih kei leh amau i sepzawhna zui-a ki-en ahih manin ah nasep ngah nadingin ah sumgolh gukna ahi zongin, kiciat loh mana matut zawh lohnate ahi zongin ah tampi tak beisak ahih manin ah gam le minam adingin hoih mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i Zogam sungah ahi zongin i Zomi sungah party teel zaw ding maw, mimal teel zaw ding cih i buai mahmah laitakin ah i ngaihsut ding thu in ah i gam sung le i minam sungah a sem a bawl dingte pen mimal i qualification ahih kei leh mimal i theihna, mimal i siamna, mimal i sep theihna, tuate a nei mite a kingah theih nadingin ah ahih kei leh tuate a nei mite i teel theih ding thupi ding hi. Bang hang hiam cih leh i minam sungah ahih kei leh i Zogam sungah a sem a bawl dingte pen pilna siamna tawh i kimaikaih a kul man ahi hi. Tulaitak i Zogam dinmun le i Zomi sung dinmun pen nasep ahi zongin, kumpi nasep ahi zongin ah, mipi nasep ahi zongin ah a kipiak dante en lehang pen a mimal ahih kei leh a mi a kitheihna ahih kei leh mimal tunga ginomna tawh kipia in ah pilna siamna a nei mite in ah pia lo, ahih kei leh pilna siamna a nei mite in ah nasep ngah lo cih tam mahmah hi. Tua pen a beisa kum 100 val lai pekin ah US gam sungah zong na om ngei in ah hoih kisa lo ahih manin ah a hoih zaw ding, gam khantoh nading a hoih zaw dingin ah system a kilaih ahih manin ah Zogam ah zong tua bangin ah system a kilaih theih nading vaihawm huai ding hi. Bang hang hiam cih leh Zogam sungah sangsia ding ahi zongin, mipi ading kumpi nasem ding ahi zongin a hoih man ahih kei leh a pil man a siam man hi lo zaw in ah a mi a kitheih man ahih kei leh sum le pai neih man peuh in ah nasep kingah ahih kei leh nasem mite in zong amau golhguk a piak zawh manin ah a mun uh a kem cingcing zo ahih man un ah i gam mite, i gam in ahih kei leh i mipite in nakpi takin suphuak hi. Tua ahih manin ah i Zogam sunga dingin ah mihoih teel theih nadingin pilna, siamna le sepzawhna a nei merit system tawh a kivaihawm theih nadingin ah kumpi lam pan ahi zongin, thunei lam pan ahi zongin ah geelna i neih ding kisam mahmah hi cih tua gen nuam hang. A tomin gen kik le hang, gam sung khantoh nadingin ah mihoih, misiam, mipilte i sep theihna kisam hi. Zoland Podcast nong en manin lungdam ei.